Esta es la tercera parte del video de mi viaje a Chota. En el anterior video les expliqué cómo llegar desde Chota a la gruta de Negropampa. El link del video se los dejo en la descripción. Una vez hayan conocido la gruta de Negropampa, a la salida se comienza una caminata en ascenso hasta el bosque de piedras de Chucumaca. De acá de la gruta vamos a seguir por acá, vamos a ir hasta arriba porque el bosque de piedras está por arriba. Y nos han dicho que vayamos arriba, después a la derecha o a la izquierda, no sé, no estoy muy seguro, pero ya por ahí lo vamos a descubrir, ¿no? Terminando este camino acá en la cima, la guía te indica que es hacia la derecha. Y vamos a continuar. Si desean contar con un guía para todo este circuito, ahí aparecen los números de teléfono de contacto. Ahí también aparece lo que ofrecen. Y ahí también nos indica que el camino continúa por allá. Siempre que vean que el camino se pierde, sigan las flechas. Miren, acá hay una flecha, les indica que continúan por allá. Miren, acá hay servicios higiénicos. Nosotros hicimos la caminata en 40 minutos hasta la primera formación señalizada, que es la del elefante. Ahí está el elefante. Y vamos a continuar por acá a ver más adelante. Desde ahí se comienzan a divisar varias formaciones peculiares en la roca. Ahí también hay un encargado que les cobra un costo de ingreso de 2 soles por persona. Miren, el camino empedrado viene y termina acá. Y como yo vi un letrero que aquí decía el mamut, he venido hasta acá. Pero de acá he estado preguntando al señor por dónde es el camino. Y me dice que pueden irse por acá. O también por ahí, donde termina el camino, por ahí también se pueden ir. La idea es que vayan hacia atrás. En nuestro caso, el cuidador también nos hizo una pequeña guía hasta la formación que es, en mi opinión, la más atractiva y peculiar del recinto, que es la formación llamada El Teclado. Miren amigos, esto se llama El Teclado porque tiene la forma de un teclado, obviamente, ¿no? Pero acá hay una cosa bien obscena, miren. Y acá está el teclado. En la descripción del video les dejo la ubicación exacta en el Google Maps de la formación llamada El Teclado. Acá donde está el hongo, nos dijo el señor que subiendo de acá, por ahí también hay una pequeña gruta, así que de acá vamos a ir a explorar. Ahí estuvimos un rato explorando las rocas y el cuidador nos dijo que en la parte superior había una pequeña gruta, la cual fuimos a buscar por nuestra propia cuenta, pero no la encontramos porque comenzó a llover y tuvimos que emprender el regreso. Hemos llegado hasta esta casita, pero comenzó la lluvia y al final no encontramos la gruta, así que vamos a regresar. Para el regreso fuimos otra vez al pueblo de Samangay a esperar los carros que vienen desde Bambamarca hacia Chota. Ahí hay carros hasta las 7 de la noche por lo menos y el costo del pasaje es el mismo que el de ida, o sea 5 soles. No se vayan sin revisar los anteriores videos de mi viaje a Chota y suscribirse. Nos vemos en la próxima.